napunaan songgop damena biar hula dari pargogo ngulunai nasa dosaku nam sadoi kabari tahon orang naik di dia Tuhan turasoni tuk marupai tarlobida sasada Yesus pinujima. Buah-buah dihita di acara nomor 16 habis titing tabege ma kor spiritual pungwa perempuan. Shalom. Dihamuna amanami dohot inanami yanakon nami narong di bagas joroon suak songoni amanami yananami yanakon nami sekolah minggu remaja naposo napat upahon permingguon di bagasan sadarion tabasada marohatta asatapuka permingguota marede mahita siap bukuede nomor 14 ayat sada roditolu. Mar hite-hite goar di debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar itu di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku do pak akadoluk sia dia do ulaning ro pangrupio tuau sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sabing ro pangrupio yang go tuau. Dak tagamon loasana tersunda di patmu
dak tagamo nok mata ni si jagaho. Saya jagaw ni Jehovah doho sian nasa parmaraan. Saya jagaw na rotodim. Saya jagaw ni Jehovah doho laruar do lau bongot. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Ale amanami na ibanua gijang dibain hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik asa dipalua akan ginonggoman ni patik urupi hami asa dot hami dapotan haluau ni jala asamian hami di bagasan harajaonmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh Yesus Tuhan kami, saya tatap hamion, asih rohami hami, padua hamion. Nang ihutono nami, nabi natikon mi, nai pasiningon nami, sogoni rohami. Tangion hamuma sikak nipati dihita di bagasan perminggota di bagasan sadarion. Ima nadienesian Yohanes bidu 10 ayat 34. Patik naik baru mah hulehon tuhamu, naing mah masih holongan hamu, songon holon ngirohakku di hamu, naing mah songon ido dot hamu masih holongan, ido sahakna, rak mangido gogo mahita tu debata, lamang ulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amen. Yesus Tuhan ki dihuton hoau tunadau mabuat rohaki. Pardosana godang doang badiang goho sai tunaro ado aula sai tunajahado. Tapau duk be marohata lama nopo tidosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan naborar, parasi jala partaruk niroha jalan nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, di bahen ini saya sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaho kami dukon asini roham, hati goran napinatu pani anak mudo nahu pasango kami tujolom, di bahen ini pasonang jala apuli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosa. Alani pangalasiot tado ubana tertulang Kristus. Jalabinani hajatot tado mau ibana mabugang. Apa itu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata. Jalabinani bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hibur roh aku tu Tuhan Yesus, sudah noluku di Tuhan Yesus, ihut tonoku do Tuhan Yesus, dangoloa sumurbe. Sayutu dalhon abortibion, silangi Kristus mahuda boton. Sayutu dalhon abortibion, dagoloa sumurut be. Tabegema turpuk dihita di bagasan sedarion, di mana tersurat sian panurirang Jeremia bidu 30 sada ayat pitu rodi ayat 14. Jeremia 30 sada mamuka mensiana pitu rodi ayat 14 tajahama marsika sori. Aisongono do hatani Jehovah marhicani roha mahamu mar surak-surak mida si Jakob jala marolopolop hamu mida ihutan ni aka bangso parbegu pangiar hamuma suaramuna mamuji-muji jala dok hamuma saipalua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikonau manugihon nasida siantano natukan utara jala au papungon nasida sian akka ujung ni tanon rap dohot akka nama pitung dohot napakpang na gabi-gabian dohot napangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan na bolod do nasida akka namulaki tuson. Roro nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja ahu mamanogihon nasida tu akka batang aek di dalam nahornop dak tagamon tarsudadit nasida disi. Ayahu gabe ama di Israel, jala Efraim gabe anak buah bajuku. Tangihon hamu mahatani Jehovah, hamu bangso parbegu. Jala bari tahun hamu may di pulo-pulo akan adau, jala had tahun hamu, ibana na pasarakon Israel na jolo, laos ibana papunguhon muse, jala ramotan na songon parmahan di pungan na. Ay nunga ditobus Jehovah Jakobi, jalan nunga dipalua ibana sian tangan ni nagumogo sian ibana. Rodo nasida sogot huhut marolop-olop di putsu ni Sion, jala marongoman nasida madapat tondenggan bahasa ni Jehovah, eme dohot anggur dohot miak, dohot anak ni biru-biru dohot lobu, jadi to dinasida ikon songon porlak natakas diaek, jaladang be madate nasida. Jadi marlas ni roha madisina marbaju, marhalia kaliang dohot doli-doli, rodi akana tua-tua. Jadi mumba ma arsak nagabe las ni roha bahenokku, jala apulokku nasida, huhut palacon dung salpu godok nasida sailao. Dungi marlobi-lobi matod dini akamalim, di tabu-tabu jala busuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jehovah. Ido sahatna mertua do halak natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
tidak koma haporsiao tai songon nah itenindak ko nidong atas haporsiao ni sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit tohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ide pada Jehovah nasasadai imana tinubuhon di si Maria naga-gabe siaton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panghuman di silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natu atu bertorudung di tanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pamulak sogo tu tanoon manguhumi halak nama ngolu dohot namate au porsea diton di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu dosa mate dohot yang ngeluan nasora sudah amin. Shalom. Tikting masa di Minggu Parjolo, Dukta Baru, 3 Januari 2021. Baginda Parjolo, tema Minggu. Goar ni Minggu tesaderion, ima Minggu Parjolo, Dukta Baru, dohot tema, hamoraun ni holong dohot, asi-asi ni Tuhan. Baginda Paduahon, dakdanak nasorang. Dari Senin, tanggal 20 Desember 2020 di basa-basa tuata dosa dadak danak boru di keluarga Niamatta Defri Tohap Rataran Rumah Horbo Inata Tuti Carolina Boru Silitonga nasida maringana di Perum de Mapel Residen Blok L nomor 4 Cagar Alam Nir sada onom sada opat kelompok Laudekia hipas dodak danahi songoninang natorasna bagian napatuluhon pangojak konon ni Preses Distrik 20 alu de Boskap. Dari Minggu sadarion tanggal 3 Januari 2020 sada patupan nado pangojak konon ni Preses Distrik 20 alu de Boskap maringanan di HKBP Cinere. Duksi pultik tingon tabegema ede puji-pujian napinasaan ni korparupuan. Tikting naso jinahon dohot berita perhepengon tajahama di lembaran warta napinare deni huria dohot merhiti grup WA di kelompok pertanyaan tabe. Songoni tikting masa di huriat di bagasan mingguan saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna.
asni roha uriani Tuhan isude tikinang parhu sorani ikon rade ringkas lau makobasi mangoloi parsuon ni Tuhan Yesusi Urianap kita marsa dalam damai partondio na mangolu hehema tarpasu-pasuma parngoluona nahot maro jahan di parhuriau nai HKBP lantu majuna wasna lama dumabe marlas roha mapangula pasangapon Tuhani marolo-bolo nasaruas nagongkolong damai HKBP lantu majuna molo lama sadabe turetara makobasi unang tadi sadabe umajuna ialakon madu maruas nai HKBP lantu majuna gabe pasuma dilihat portibio HKBP lantu majuna HKBP lantu majuna HKBP lantu majuna gabe pasu kita di portibio Urianap kita marsa dalam damai partondio na mangolu hehema tarpasu-pasuma parngoluona nahot maro jahan di parhuriau nai HKBP lantu majuna wasna lama dumabe marlas roha mapangula pasangapon Tuhani marolo-bolo nasaruas nagongkolong damai HKBP lantu majuna molo lama sadabe turetara makobasi unang tadi sadabe umajuna ialakon madu maruas nai HKBP lantu majuna gabe pasuma dilihat portibio HKBP lantu majuna gabe pasuma dilihat portibio Amen.
Jesus hona pura dohot na adongia gogodohot ngosaki saat madu tangan mi. Sai rajai mamataki mana kasih dalami sai patigil pinggoni tumangihon hatami. Damene debatana sumurung siat salihut naroha ima na mangarajai aka ate-ate dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Pinuji matuhatta kamanginang kita namar pungu di bagas joroon suak songoni nang hamu kamanginang nambah dohoti parmingguan sian bagas munabe ipatol hasti bata hita duktari par di bona ni tahun baru saat kita di hari sadarion minggu na parzulu di tahun 2020 seda jala saat mata binami kami sekeluarga pendeta Yaziel Panjaitan dot inang pendeta Juliana Zair dot Siratos dot Sopar. Selamat tahun baru Madita Saluna. Hatani debata berita nauli di mingguta sadarion. Sigati masih pamaritau di suratnya Apostel Paulus mandapoton huria di huta Efesus biduna parzolo mamuka maisian ayat tolu rodi ayat 10. Sonon mahatana tersurat di surat ni Apostel Paulus. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus. Naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu parto diot sian banua gijang. Di bagasan Kristus. Ai dipilit do hita di bagasan ibana adorang so ojak dope tanoon. Asa badia hita jala soha suraha diarupan nai di bagasan holong ni roha ditodoh hiadoh hita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus mangihuton halomoan ni roha asa tarpuji asini rohana namar muliai na niasihon na tuhita di bagasan na hinaholongan na i
Di bagasan ibana dapot hita haluaoni. Binahen ni mudar nai. Ima hasesaan ni dosa. Ima hasesaan ni akka pangalau sion. Manghuton asini rohana natar lubii. Nong buas ni usehon nai itu hita mardo ngan hapis tara do tapi suhon godang. Ai di pabotohon ibana do tu hita tahini rohana nabunihian. Manghuton halolomona. Naung pinahot nai di bagasan dirina. Laho pasautosa di hagogok ni tik. Andok pasadahon di bagasan Kristusi sudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan partalian hita akan naong tinodonahyan marguru tutahini napatulusot sasude mangihuton padok ni rohana asa tarpuji hasangapon na marhite hite hita akan ang makirim yan di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu umbege hata hasitongani ima barita nauli na taringot tu haluaw muna. Jala di bagasan ibana gabi porsea hamu. Laos di sahapod do tu hamu to di porbadia na pinar baga-bagai. Ibana do patujolo ni arta sitianota bahen haluao ni na hinokop nai. Asa tarpuji hasangapon na ido ianggo sahatna. Amang inang kinaholongan ni debata. Molo tazaha jalata payut nakin pembacaan. Memang agak gancang hati. Alay inti na songono. Sa sitong dah. Kita sudah karena porse di Tuhan Yesus. Akan naung terdidi jala targuar huriana. Sadok akan nama mora do kita. Kita adalah orang-orang yang beruntung dan menjadi kaya raya. Karena alani ragam ni pasu partodion na nileho ni debata ala ni Kristus. Ale asa umura hita mangatusi jami taon tabuka jolo buku endeta. Tabuat teh buku endeta kamang inang. Biasanya dung masa new normal kan ala ditampil sudah dangang be membuat buku ende. Tabuat teh buku ende nomor 432. Moloboi diurupi song leader per musik 432. Hola nait sada beta indeo. Gabe mamora hita nakpe pugos di perdagi unali alay mamora do sa sitong na hita di partudion gabe tarbahe kita rotu di bata bayak kumamang inang na pinarhatu bedu hita kita adalah budak
Jala pinakatoba ni sibolis dosai daktar baik kita yang mardosa. Alai. Kita naleaon. Ro Tuhani. Tu hita. Hidup kita pesta nanti. Jala sasitong na sadarion minggu-minggu Natal 21 tanggal 6 mati. Naki di pagalak amang para gedda dunian lilin dan di maon. Alai diulusan na lugu huru agami mati. Mitop tulu. Sesungguhnya kita masih merayakan Natal. Alania pesta Natal sasitong na paingotok kita. Hita na di bagasa pardangolan, hita na leaon, na pogoson na dangolon. Ibana na bedia na sangap nago kamuliao do tamorao ni Rome batu hita. Asa na pogosiak kita amang inang. Gabe mamora di bagasan Kristus. Idombayan sa sitong nakanamora do hita. Apalagi bolo halak batak hati. Nakpesok Kristen mamora do ibana. Luhut na do mamora nin na kan? Alay yung sumurong maaw sautik. Nah, alay mulro bantuan COVID. Basudah mamarlo bagabi bugos asa dapo kan. Nah, tetapi mari kita lihat ternyata kedatangan Kristus, kehadiran Tuhan, jalan aporsia hita nungang sakabona hita dot Kristusi hinorhon ni padidion na bedia. Kita adalah orang-orang na mertua, na beruntung gabi mamora di bagasa Tuhani. Didok diturpuk taragam ni pasu-pasu partodion. Jap dapot hita odo arta na sitianota. Kita dijamin hidup di dunia ini selama kita menjalani hari-hari dot di hanguluan suku. Kita sudah dijamin hidup dalam dunia dan surga kelak. Ido hamurau nasotar tuhor ni manangaha. Danggo itu horota marhite hepekta. Danggo itu horota marhite hamurauta. Anak ulauta hati gora daun. Tetapi itu dikaruniakan Tuhan kepada kita. Asa taida mamang hamuraute. Na parjolo moloboi opat na parjolo hata ama. Molo hata halak batak jelas do molo didok. Tama berarti layak. Ya kan? Tama te na parjolo. Hita akan natarpilid do. Natarpilid hita. Kita dipilih oleh Tuhan sendiri. Pilihannya adalah karena kasihnya. Itu didok di ayat na patuluhon nakin dot ayat paupaton akan natarpilid do hita hinorhoni Kristus. Kita adalah orang-orang pilihan. Kita mamang inang kita dipilih bukan karena kita lebih hebat dari yang lain. Daw. Apalagi mulu secara hak Kristeno di tanah Batak kati. Mulu nakin ende na di pinatu begehen ni paditata KBP lam tu majuna itu tang nyakta. Tetapi sesungguhnya memang siapa kita ini? Di utara, sebelah utara mulu tabayakun tanah Batak kati. Orang yang tinggal di pegunungan, mulu maronan ipi asal laut tu sibol gamanang tu barus. Mulu dang adong kehidupan sadok bangsa jala dibaritahon penjajah kolonial Belanda dot kolonial Inggris. Bangsa Batak itu suku kanibal. Sialang jolma, denda. Bayangkanlah betapa jeleknya berita itu. Alai disuruh debata perberita nauli Tano Batak. Dibantai di Kalimantan, di Pabos Rasiklamer Tano Batak. Itu. Di utara nungadong kerajaan, di selatan sudah ada, di timur kerajaan Delhi. Itu. Apa Batak adong do kerajaan? Molo tabeoto istilah sisinga mangaraja pasal 12 on. Duk pesi singa mangaraja pasal 12 on. Idu naboi pasadaon halak Batak. Satu tanah gayu dot satu selatan. Habe orang Batak suka berkelahi antar kampung. Itu. Orang Batak benar-benar makanya diberitakan kanibal ninna. Ali dah hita makamanginang. Dari yang tidak berharga hinorhoni berita nauli gabe
berharga. Kita dipilih bukan karena kita lebih besar dari yang lain, bukan. Songoni nang bangsa Israel, daw. Dangalani ubalga laki. Gari ada hato bado di Mesir, deh itu. Alai lapatan na ala na terpilih hita kamanginang gabe badia hita asa badia disondang alani hadiriota tidak, tetapi supaya kita menjadi unik dan khusus. Namet meton nagaleon nasumar dihadihaon alani Kristusi, dia akan menjadi berkat bagi dunia. Makanya kita dikatakan Tuhan Yesus kita hamudo sirani no. Tidak untuk menjadi lebih besar dari yang lain untuk memberi pengaruh, no. Peiba alai ala terpilih sadok badia dui gabe pasu do nak pemet terang juga hamudo panodang ni portibio ninna justru molo didok panodang di saat gelap, di saat yang tidak ada kepastian, kehadiran orang percaya akan menjadi terang buat orang lain. Persona nakin terpilih dohita. Napa duahon tama nakin tea gabe anak na dohita. Gabe anak ni debata. Isi dohita gabe anak ni debata. Baik kok kita mamolo anak kita. Dipatau kita manjo aba, ama. Mulu bang subatak na Zulu mangyang sa didok ibana do di didok kalak batak aleo ninna dido manang mulu ugamo na asing sera do hubungan ni debata dot alai ala ni Kristus dia zari do kita martang yang madok ali amanami ali amang. Bayangkanlah hubungan yang begitu dekat. Jadi mulu martangnya kabehita suaru dot nama kata dot amata. Sama berbicara dengan apa? Dengan demikian juga hidup kita dijamin. Ama-ama naso nama ngalehon di Tuhan Yesus isi doa ama nama ngalehon kala jengking kepada anak yang meminta ikan. Lapatan manginang martua hita martangiak pehita tuk songo dia petangyak tei sai ditangi hode batado alai dia lusi do tangyak tei di lehodo narikot di ngoluta hobar tu habisuhona dang alani pangiduata alani holong ni rohanai do tu hita dia memberikan karena dia tahu mana yang terbaik buat kita dang alani pangiduata. Malua hita. Kita orang-orang yang dimerdekakan gabe malua hita hasesani dosa jeleibana buas manesa dosata. Tarsomok kita tarsor molo diendeta de tarsor mangulau dosa buas ibana manesa dosata. Penghapusan dosa dan pengampunan selalu dia berikan. Asamang ingot hita na terpilih do anak ni debatado hita jalan na malua hita hinorko ni Kristusi jala didok di ta museng ipaboton ibana tu hita tahini rohana etsia lapatan na ale-ale na do hita seorang sahabat akan memberitahukan apa yang dipikirkan kepada sahabatnya di Yohanes 15 ayat 14-15 dang huguar behak somak ali-alik kudohamu di dok Tuhan Yesus jala diterbukta sadari dok dipabotoh do tuhita tahini rohana artinya apa kita adalah sahabat-sahabat Tuhan terbaik kita do mangatu si sakap ni bata ala dipabotoh do tuhita so dia madalana marhite hatana na jinamitaon marhite nang perenungata to dinai mangazari tuhita marhite pengalaman hidup ta gebe takas tatusi
sakap nei ala ni holong neido laos disima dia mengungkapkan rahasia yang besar na simo na bunihian ale gabe di papatar dia mah Kristus do hasadaon ni saluhutna amang inang hinaholongan ni debata kita menjadi orang-orang yang layak natama di jolo ni debata alani asini rohani Tuhan idong banakin NDT sian kurung gabe terbaik kita roh tu Tuhan Yesus di ayat 2 museng sian dia roh Tuhan Yesus na pugus iba gabe mangora na rudut gabe gok dame hita di bagasan Kristus Yesus jalamang inang namangiu di dok diturpukta di ayat 10 sada gabe panean nakit tama hita gabe dapotan partalian kita menjadi ahli-ahli waris Tuhan jalan namangiu di dok mari di paboto tu hita hasitongani hata hasitongani gabe tama hita dapotan hasitongan amang inang hinaholongan ini debata kita adalah orang-orang beruntung. Jalaon di bari tahun di bona ni tahunon di minggu berzulu. Asa gabe pos niro hanang dihita kamang inang bahwa kita adalah yang dikasihi oleh Tuhan. Dak tabo to hanang dalanat tadi di tahun 2020 sada. Tahun 2020 sudah jelas kita tahu bersama. Kita sudah jelas lihat. Tapi tahun 2021 kita belum tahu. Gelap semua, holom dobe, deido. Ale on gabe jaminan gabe kepastian di hita. Asa unang mabiar hita, justru na di bagasan haholomonon, di bagasan ketidakpastian. Mari kita pegang teguh kepastian ini. Bahwa Kristus do hamorauta. Itu sudah cukup untuk membimbing hidup kita. Deido. Jalamang inang hinaholongan ni debata pabuan naung tazalo jala pasti jalot taot sudi ahama didok di ayat 14 10 do 14 di ayat 14 adong dodo hata di si patujolo ibana do patujolo arta sitianota ahama isi do ibanai di ayat 10 do tod di porbadian na pinarbaga-baganai ido patujolo arta sitianota hatta tujuh di dalam bahasa Yunaninya, bahasa aslinya di dok beor, lapatanna DP down payment molo zaman sonarete itu adalah istilah ekonomi untuk panjar. Panjar sudah diberikan, ada lapatani panjar, tanda jadi, tidak mungkin tidak jadi. Molo ngailian panjar, nggak terikat hukum bahwa ini sudah pasti terjadi. Bahwa sudah didikta artata pantas sudah diberikan patujolona nungai leon todi porbadi ido na menuntun manugunogu hita saliring mangulu hita di hasianganon jala ido gabe kepastian di hita na mangalehon manuturi hita mangurupi hita mapudi hita laho makanguluhon jala mardela di bagasan pardalanan yang ngolutta. Apanya kamang inang, bukankah kita menjadi orang-orang yang beruntung? Jala los ido, huingot edena di karang Crosby, alay lugunay oleh Lowry, di buku edita nomor 500 sada. Kalau dalam Kidung Sehat dikatakan, di jalanku di jalanku ku diiring oleh Yesus Tuhanku. Dalam bahasa Batak, saya ditugu-tugu Yesus au nagaleon. Dalam Deon, Crosby adalah seorang buta. Dia gelap, tetapi Roh Kudus, firman Tuhan, menerangi hatinya dan dia menjadi percaya. Ditugu-tugu ibana au.
Inang kita belum tahu, masih gelap apa yang akan terjadi, bagaimana pengalaman kita tidak tahu. Kita semua bisa berharap. Tetapi ada terang jaminan yang bahwa aka anak nadu hita anak ni debata akan terpilih do hita akan pinalua do hita zala aka ali-ali ni Kristusi. Ini sudah cukup untuk menjalin perjalanan hidup kita sepanjang hidup kita. Lu mau bimadalani taonon. Dak tahu apakah pandemi akan berakhir atau tidak? Itu tidak penting lagi. Mau berakhir mau tidak, saya tahu Tuhan mengasihi saya. Yang penting tidak ceroboh. Itu menjaga kesehatan bersama. Yang penting hatiku tetap gembira, imun akan meningkat. Amang inang hinaholongan ide bata ayat 2 di lagu nomor 500 CDI, mau buka bukan deta. Justru Crosby mengajarkan ayat 2. Diiring Yesus au nagale situ tu. Itu kolilah kaku ipar mololoza au mardalan nina nang maheu tu nonado aik natio sian batu lagi. Ketika kita berjalan mungkin iman kita menjadi lemah. Dia memberi penghiburan dan mengingatkan dari yang keras itu pun batu cadas itu air yang sedap. Itu perjalanan iman yang akan kita lalui. Asal kita mau percaya, Tuhan membimbing langkah kita. Karena kita adalah anak-anak Tuhan. Karena kita akan nang pinatamani di batari hinorhoni Kristus Yesus. Jala melebui tadi ada ayat dulu. Di akhir langkah kita pun, Dia sediakan perhentian. Perhentian buat kita. Boleh dibahas di gedung jemaat di dok. Jabunaido. Di rumahnya yang kekal. Ali dia tulis di bahasa Batak tendon ayat tulu naik. 500 ada mak ayat tulu. Tendon mak. Sai di togu Yesus. Unang ganggu rohat tadi tahunon yang jelas Tuhan masih pelihara hidup kita. Jalahata di debata menunggu lihita. Namora duhita. Unang mandil hita. Anak na duhita. Natinobus na duhita. Kita orang-orang yang sudah diberi jaminan tanpa harus membayar premi. Tanpa harus kita bayar apapun. Nga di basa-basa tuhita. Sadok di bagasan uduk ni roha, serep ni roha. Mari kita jalani hidup ini. Saya diiring-iring Yesus tuhita. Amin. Martanya kita. Mau lihati rohanami di hole Tuhan. Didenggan ni basam asini roham di hami. Pada di bona ni taonon di minggu parzolo di tahun 2021. Nang dipatari parho kami tubunan ni taonon. Laos disungguli hatam do.
Akana komu hami. Akana ang pinilit mo. Akana ang pinarbediaan ni holong ni roha. Na ang pinapahatar ni debata marhite mudar na ang use di dolok Golgata. Tuhan mau lihat roha nami di ho. Asa tuktong huingot tami sa liling mangulo hami. Asini rohamdo na mangalehod di hami. Hamo raon na lubis yan akaarta na di tanoon. Hodo Tuhan nami na manugunugo hami. Zala hodo na mangalehon ng paradianani. Mauliate maroha nami di ho. Tong pasu-pasu mahami salut na karuas mo Tuhan. Akan na pinilit mo, akan na niasyam mo. Asa margogo hami. Laho mamuzi-muzi goar mo na badiyay. Zala makanguluhon-ngulu na hobar tu na hinalomohon ni roham. Ang iya terpuji asin ni roham. Marhiting ulu nami. Tuhan pasu-pasu makaruasmu. Na di nama mongoti taunon. Jupah hagalion ni daging manang dibagas sa persahiton. Tuhan pabos rohana sida. Hamoraummu. Naung nilihommu. Ima asin ni roham. Tu sudia kana porsia diho. Asa margogo kadongan nami na dibagas sa persahito di bona ni taunon. Mula dong siya tonga-tonga nami na dibagasan dok ni roha. Tarilu di na mamasuki bona ni taon na baruo. Tuhan pangapul na sumurung. Sa hapo masih ni roham tu nasida. Asa margogo. Jala tarapul roha nasida. Jala mamuzi-muzi guarmu. Nang pikon buluson nami ragam niya kahamaulon di taonon. Papos maruha nami sudina Tuhan. Hodo debata nami, hodo ama nami. Sa itugu-tugu ang mudohami. Mauliati maruha nami di ho. Ibagasan Kristus Jesus. Martangya kami tuho. Amin. Nung atabigi pamaritaon di hatan ni debatan wang at mapiliata hutma hitama de siya nomor 467. Pasu-pasu tongononmu Ido-ido katami Serutot dimna badia Bosur mabain rohaki Hagogo onmu Songgok matu rohako Unak say holan manete Kohisat dok diriko Buat maakapangabak Unak sosok naladi Mual ni ay kangoluan Rikot do di rohaki Agogo onmu Songgok matu rohako Unak say holang manete Kohisan dok diriko Tenung ma ayat na patuduh. Los jeng may tasalu. Bermasai rupaima Mungarade rohaki Guru di homangoluku Dot altino musmi Hagogo onmu Songgok matu rohako Unak say holang manete Kohisat dok diriko Tatang yakun mapeliata martang yang mahita. Ali debatama nami da di banua gijang. Kodo haroroani saluhut silihon lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho.
Sai jalo mai, gabe uap na hucus di zolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasi ang kami pilianon. Pati bulhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni kodino di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut hartaku upasahat itu ho naso usatokuro. Alema nami na di Banua Gicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harazaomu. Sai saut malomo ni roham di Banua tongao songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami taugiho tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon dohot hagoon rodi hasanapon sadeleng nilelena. Harahon maroham tu debata jaloma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasarhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, mari kita salut. Nah, shalom. Shalom.